Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Нанҳәа 24 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылаҟа иусутә ныҟәараан Москва диԥылоит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини алацәажәоит ҩганктәи аусеицура азҵаарақәеи Аԥсни Урыстәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа аҿиареи. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр Геннади Гагулиа, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Нанҳәамза 26, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш аҽны ҳтәылаҿы еиҿкаахоит аныҳәатә уснагӡатәқәа жәпакы. Аҟәа урҭ алагоит ашьыжь асааҭ 10 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс 9-сааҭки 30 минуҭи рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа шьҭарҵоит. Агәаларшәаратә уснагӡатәқәа ирыцҵахоит Џьгьарда ақыҭан. Уаҟа 10-сааҭки 30 минуҭи рзы иалагоит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара. Анаҩс 11 сааҭ рзы Аҟәа Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иаартхоит ареспублика араионқәа зегьы рқыҭанхамҩатә павилионқәа. Асааҭ 13 рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатуеит ажурналистцәа реидгылеи акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи еиҿыркаауа афотоцәыргақәҵа «Азхаҵара аныҳәа». Уаҟа ицәыргахоит еицырдыруа аԥсуа фотоҭыхыҩцәа Владимир Попови Ибрагим Чкадуи русумҭақәа 120 инареиҳаны. Асааҭ 18 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку агәырӷьаратә еилатәареи аконцерти. Ҳазҭоу ашықәс, нанҳәамза 25 рзы, Карелиа, Раменское ақалақь аҟны имҩаԥысуеит аинрал-леитенант Ҳасан Лагәысҭан-иԥа Ҳаразиа 1943 шықәсазы Раменское ақалақь аҿы еиҿкааз 10-тәи аҳаир-десанттә бригада акомандаҟаҵаҩ ибаҟа аартра. Абри атәы анацҳауеит Москватәи аԥсуа диаспора апресс-маҵзура. Ҳасан Ҳаразиа ианашьоуп Ленин иорден, Абираҟ Ҟаԥшь аорденқәа ԥшьба, Суворов иорден, Аџьынџьтәылатә еибашьра аорденқәа ҩба, амедалқәа 16, иара убас 1782 шықәсазы Џьорџь Вашингтон иаԥиҵаз алегион аҩаӡара змоу Америкатәи аорден. Ҳасан Ҳаразиа ақалақьқәа Аҟәа, Раменское, Олонец ҳаҭыр зқәу ртәылауаҩны дыҟоуп, «Афырхацәа рымҩала» захьӡу амемуарқәа авторс дрымоуп. Ҳтәылаҿы аепидемиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра хықәкыс иҟаҵаны аԥыза-министр Геннади Гагулиа адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит хылаԥшрада иныҟәо аԥстәқәа рҟынтәи ауааԥсыра рыхьчаразы ауснагӡатәқәа рыдкыларазы. Адҵаҟаҵара инақәыршәан аҳәынҭқарратә усбарҭа аҭыԥантәи аҟәшақәа, амуниципалтә наплакқәа ирыдҵоуп ԥшәымада хылаԥшрада иҟоу алақәа раанкылареи рныҟәгареи рзы. Ашәҟәаҿы убасгьы иазгәаҭоуп аԥстәқәа рҟынтәи ауааԥсыра рыхьчаразы ауснагӡатәқәа рымҩаԥгараан урҭ ԥырхага рыҭамзарц. Аиҳабыра рхантәаҩы Геннади Гагулиа идҵаҟаҵараҿы иазгәеиҭеит, хыхь зыӡбахә ҳәаз ауснагӡатәқәа реиҿкаараан араионқәа рхадацәеи ауааԥсыреи аԥстәқәа рыхьчаразы аиҿкаара ахаҭарнакцәеи аус рыцура шхымԥадатәу. Аԥсны арасаа арыхра анхацәа ахашәала рызҭо усхкуп. Еиҳарак арасаҭрақәа ахьырацәоу мрагыларатәи араионқәа рҟны ауп. Ари аусхк аҿы ауадаҩрақәа цәырҵуа иалагеит шықәсқәак раԥхьа. 2018 шықәса рзы амармалташьтә птәы иԥхасҭанатәит 70% араса аарыхра. Изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа сынтәа? Абри атәы аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан иҟоу арасаҭрақәа. Ақыҭанхамҩатә культура хкы араса ҳтәылаҿы аҿиара змаз акы акәны иԥхьаӡан аҵыхәтәантәи 10 шықәсқәа рыҩныҵҟа. Еиҳаракгьы уи ԥыжәара аҭан Аԥсны мрагыларахьтәи араионқәа рҿы анхацәа ирааӡоит. Убри аан иазгәаҭатәуп ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭаҟны атуризм аҿиара шамам. Анхацәа акы зыҭнырхуа ҳәа изықәгәыӷуа арасеи ацитрустә аалыҵи роуп. Аха абар ԥшьышықәсоуп ҳтәыла иқәнагалаз амармалташьтә птәы араса ԥхасҭа анаҭо иалагеижьҭеи. Ҵыԥхтәи ашықәсазы Аԥсны 70% араса аҽаҩра аԥхасҭахеит. Сынтәа акәзар, ари аҭагылазаашьа акырынтә еицәахеит. Амармалташьтә птәы азымхакәа, араса егьырҭ ахәаҷақәеи ачымазарақәеи ихҭаркит. Аԥсыуала иуҳәозар, абыӷьқәа аԥакәа иркит. Абри абыржәы хәышәтәымзар ҳаԥхьаҟа зегь аҵла зегь чмазаҩхоит. Абри ижәбо зегьы нтәарак абас ачымазаҩра амоуп, ишьҭнаххьеит. Ахәышәтәра ашьҭахь абри авҵиа ааҿыц игылаз. Ҵыԥх уаҩы изаҟаӡамызт, аҳауа аҽаԥсахит, аԥхарра ҟалеит, арҭ зегьы нтәарак, нас иара абри ачымазаҩқәа миграциа ҟарҵоит, еиҳа аклимат иахьырзыманшәало, авлага иахьеиҳараку убрахь еизоит, убриоуп иҟазҵаз. Ари аҩыза апроблема ахаан џьаргьы ижәбахьазма, араса еиӷьыз акультура ыҟаӡамызт, џьабаа ду ныҟәигон, аха иахьа ишахәҭоу, агротехника ишахәҭоу ҳазымнеир, абри акультура Аԥсны иацәыӡуеит. Абри акультура даара ҵакы дууп анхаҩы изыҳәан. Анхаҩы ҭынхада даанхаҩы хәыҷ ҭагылазаашьа хьанҭахо. Абесалом Кәарҷиа араса аарыхра напы аиркижьҭеи 15 шықәса иреиҳауп. Аӡҩыбжьа ақыҭан 200 гектар инарзынаԥшуа адгьыл аҿы араса шьапқәа еиҭаҳаны имоуп. Аҽаҩра аҭагалараан аусутә ҭыԥла еиқәиршәоит 70-ҩык рҟынӡа. Араса ишахәҭоу дацклаԥшуеит, ианаамҭоу еилихуеит, имыцхәу авҵиаақәа ыҵихуеит, арҭ аусқәа зегьы аусуцәа адиԥхьалоит. Аха сынтәа ҳтәылаҿы араса аазрыхуа анхацәа зегьы реиԥш, иаргьы изцәырҵит апроблемақәа. Амала иара илшеит ианаамҭаз игәаҭаны ираса ахәышәтәра. Убри иабзоураны иҭигалаз аҽаҩра ахәԥсеи ахәышәтәра иақәихарџьызи ҭибамгазаргьы, ирасаҭрақәа еиқәирхеит. 6 гектарк иҟоу аплантациаҿы еилиршеит 17 тонна араса аҽаҩра бзиа аҭагалара. Уи мшаԥымза инаркны хынтә араса ахәышәтәра дахьахьӡаз иабзоурахеит. Абраҟа Абесалом Кәарҷиа иазгәеиҭеит хынтә ахәышәтәра шазымхо. Аԥҵарамза инаркны фынтә ахәышәтәра шаҭаху. Аҳәынҭқарра ихамыҵгылара, имыцхраара иахьа анхаҩы акагьы илшаӡом. Ахаҩы дзықәгәыӷуаз араса акәын, аҽаҩра ҭаигалар, нас уи џьара акы иман, ахәыҷы ашкол ахь дышьҭырц иҭахын, акы ааихәон, иахьа акагьы имоуӡеит. Иахьа анхаҩы насы дыхҵәеит уҳәар, уи хәыҷык ииашаӡам, анцәа ҳаӷоу дыхҵәааит, аха анхаҩы иҭагылазаашьа даара ихьанҭахеит. Ара иаҭахуп аҳәынҭқарра аполитика иаша, аҳәынҭқарра адгылара. Имацара ари изыҟаҵаӡом. Анхаҩы уицхраарц азы араса аплантациақәа аинвентаризациа рзура аҭахуп. Шаҟа узымдырӡакәа иҟауҵо злаудыруеи, шаҟа ахәшә аахәатәу узымдыруазар, шаҟа џьабаа абатәу узымдыруазар, ас акагьы узыҟаӡом, аԥхьаӡа еицҵаатәуп, инвентаризациа ҟаҵоуп, ма уа иразҵааны, ауаа ирҳәароуп, абас еизганы, нас аҳәынҭқарра иаанахәароуп ахәшә, ирыцхраароуп, амыругагь рымазароуп, ахәшә аахәатәу, ахәшә злақәиҭуи, напышьашьала уажәақәҭаӡам ари. Ақыҭанхамҩатә усхк араса ҳтәылаҿы аиқәырхаразы иаҭахуп арасаҭрақәа зегьы рыхәышәтәра. Избан акәзар, афеида оурц азы аҽаҩра беиазароуп. Амаҷ азы аҳәаанырцәтәи аахәаҩцәа арахь иааӡом, изхәышәтәуа иџьабаагьы ыӡуеит. Аусҭкылаҩ Бесалом Кәарҷиа имоуп еиуеиԥшым арасахкқәа ахьааирыхуа аплантациа маҷгьы. Араҟа еиҭаҳауп 19 хкы араса шьапқәа, урҭ зегьы аномерқәа рымоуп. Уаҟа иарбоуп хкыцыԥхьаӡа заҟа шьапы еиҭаҳау. Абарҭ ахкқәа рыҩныҵҟа иҟоуп зынӡаск ачымазара змахьыз асортқәа. Аусҭкылаҩ иазгәеиҭеит ара ишымҩаԥиго аҭҵаарақәа. Хықәкыс имоуп иаҳа ҳАԥсны аҳауа знаало арасахкқәа рыҭҵаара. Араса ааӡара иамоуп иара ахатәы кәамаҵамақәа. Араса шьапқәа еилыхлатәуп, ацәаҳәақәа рыбжьара аӡы ҭамтәозароуп, амра ҭаԥхозароуп, амахәҭақәа ашәшьыра ҟарымҵозароуп, ичмазаҩхаз араса бӷьы акәзар, ианкаԥсалак ашьҭахь аԥҵарамзазы еизганы ибылтәуп. Ашьҭахь ахәышәтәра иалагатәуп. Ачымазара иакыз арасаҭрақәа 2-3 шықәса ахашәала аанамышьҭыргьы, абарҭқәа зегьы рымҩаԥгара залыршахар, шықәсқәак рышьҭахь араса аҽаҩра бзиа шаанашьҭуа агәра ганы дыҟоуп Абесалом Кәарҷиа. Аха уи азы иаҭахуп ахылаԥшра ӷәӷәа, аспециалистцәа радыԥхьалара, иарбан чмазароу еилкааны ахәышәтәра напы аркра. Сынтәа араса кьылак 80 мааҭ иаԥсоуп, убри аан иҳәатәуп, анхацәа арасаҭрақәа ирыҵажьу араса еизымкакәа ишаанхаз, уи ахьыбжьысу иахҟьаны. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа иқәҵара инақәыршәаны, жьҭаара мзанӡа абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа дҵаны ирыдуп аспорттә обиектқәа араионқәа рхадацәеи аҵара министри рнапаҵаҟахь аиагаразы ашәҟәқәа аздырхиарц. Убас Аҟәатәи ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ «Динамо» ақалақь ахадара ахылаԥшра арҭаларц азы рнапы ианҵахоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ маҷқәа, астадионқәа, амҵәышәымпыл асырҭатә ҭыԥ уҳәа Аԥсны ахи аҵыхәеи рҿы иҟоу аҽазыҟаҵаратә ҭыԥқәа маҷым, аха рыцҳарас иҟалаз есышықәса урҭ рхаҿра ицакуа иалагеит, иахәҭоу ахылаԥшреи афинанстә цхыраареи ахьрымам иахҟьаны. 2017 шықәса рзы Аҟәатәи ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ «Динамо» ргыланы иалгеит, уи ашьҭахь ари аобиект рыдыркылеит, аха иахьа уажәраанӡагьы ишьақәыргыламызт уи знапаҵаҟа иҟоу иарбан усбарҭоу, насгьы аныҟәгаразы знапы иану. Иахьа иреиӷьӡоу нас аобиектқәа ҳәа иԥыхьаӡоу абри астадион ауп. Уаҵәҟьа ишыжәдыруа еиԥш, еиуеиԥшым аицлабрақәа мҩаԥысхьеит, футбол чемпионатгьы мҩаԥысхьеит. Асостояние иахьа ибзиоуп, аҭагылазаашьа ибзиоуп, ицәгьаӡам. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, аамҭа цацыԥхьаӡа, нас ахылаԥшра аҭахуп. Уи абжьысра, нас ибжьысуеит, аҳауа ақәасуеит, амра ԥхоит, егьи ибжьысуеит аамҭа цацыԥхьаӡа. Убри азыҳәан ахылаԥшра бзиа иаҭахуп. 14 шықәса рзы аусқәа зегьы ианалга, нас акомиссиа ишаӡбаз ала, ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, ибзиоуп ҳәа нас иԥхьаӡан. Аха уи нахыс абаланс ахь ииагаӡамызт, аӡәгьы имгаӡеит абаланс ахь. Избанзар, уигьы рыӡбон, иаҳа иахьа еиӷьхо ҳәа. Администрациаҿы акәу, ҳара ҳгоскомитет аҿы акәу, нас убри азҵаара ианыӡбах ашьҭахь, абри аҩыза анапынҵа ҳауеит, иахьа абри ақьаадқәа еизгара ҳаҿуп, ҳҽазаҳҵоит, ишақәнаго азакәан ишаҳәо ала, администрациа, Аҟәа ақалақь администрациа ахь аигара азыҳәан. Иҳәатәуп иара убасгьы аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны Аԥсны араионқәа рҿы иҟоу аспорт обиект дуқәа ахылаԥшра рыҭаразы араион ахадарақәа ишрыдҵахо. Даҽа ԥшь-обиектк иахьа, значит, абаланс ахь иаҳгоит, убарҭ ҩба Очамчыра араион аҿы иҟоуп, абаскетбол, нас амҵәышәымпыл иадҳәалоу обиектқәа ҩба администрациа ахь иаҳгоит, Очамчыра администрациа ахь, араион администрациа ахь. Акы, акомплекс ҟазшьа змоу аспортивтә обиект ақалақь Пицундаҿы иҟоуп, уахь ираҳҭоит. Акы, Гагратәи араион аҟны иҟоу, значит, аинтернат-лицеи аҿы иҟоу обиект, уи аҵарадырреи аҵараҭҵаареи, значит, министерство ахь иаҳгоит. Уарча иҟоу обиект, уи нас Гәылрыԥшь араион иадаҳҵоит. Абарҭ аобиектқәа рҭагылазаашьа ицәгьаӡам, иахьа уаҵәҟьа, значит, аицлабрақәа мҩаԥысуеит, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит, ахәыҷқәа рыдагьы уа инхо ауаа, значит, иааны рҽазыҟарҵоит, рҭагылазаашьа ицәгьаӡам. Аха ҳара ҳганахьала иахьа ишьақәыргыланы иҳамоу, раион цыԥхьаӡа ҳныҟәаны иҭаҳҵаароуп рҭагылазаашьа шыҟоу. Уи аҩыза аус мҩаԥгатәқәа уажәоуп ҳаналаго абри обиект. Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵаз афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны 2010 шықәса рзы аргылара иалагеит имаҷу ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥқәа. Убри ашьҭахь ашьапылампыл иазҿлымҳахаз аҿар рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ҳәарада, уи цхыраагӡак иаҩызахеит аҿар раамҭа рхыргартә алшара ахьаԥҵахаз. Зынӡа хылаԥшра змам уҩыза обиектқәа ҳамаӡам. Уҩыза обиект ҳамазаргьы, ҳнеины иҭҵааны, нас цхыраак ҟаҵаны, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аҟаҵара ҳҽазаҳшәоит, нас аҭыԥантәи араионқәа администрациақәа иадыԥхьаланы абри зегьы аусмҩаԥгатәқәа шьышьыҳәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Аха ауадаҩрас иҟоу афинансқәа роуп иахьа. Уи есымша аҳәара ҳаҿуп, аха аҳәынҭқарраҿгьы нас аҭагылазаашьа шыҟоу еилаҳкаауеит зегьы, аҳәынҭқаргьы излаҳалшо ала абри ҳадгыланы аусмҩаԥгатәқәа нас амҩаԥгара ҳаҿуп, аха афинансқәа иахьмаҷу азыҳәан зынӡа ибзиаӡам аҭагылазаашьақәа, иаҳа ирацәаны иазоужьтәуп афинансқәа, нас ауаа иадыԥхьалатәуп, аспециалистцәа иаҭахуп. Иахьазы иуҳәар алшоит зегь реиҳа ирацәаны ахархәара змоу ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥқәа шракәу. Егьырҭ аобиектқәа ҳрылацәажәозар, урҭ рҭагылазаашьа уадаҩуп. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар иҳәеит, еиуеиԥшым аспорт хкқәа зҽадзыԥхьало аҿар рхыԥхьаӡара шырацәоу, аха убри аан урҭ ахьазыҟарҵо иахәҭоу маругала еиқәыршәу аҭыԥ шрымам, егьа ус иҟазаргьы, аусура шцо атәы. Ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ маҷқәа ишахәҭоу ахылаԥшра рыҭара, уи арыцқьареи адәы аныҟәгареи рзы аԥара маҷымкәа иаҭахуп. Иахьазы уи рымч ахьынӡақәхо ахылаԥшра арҭоит, аха аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара анырмоу аусура аанкылара алшоит ҳәа азгәарҭеит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иаҵанакуа аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭеи русзуҩцәа изаамҭанутәи ареид мҩаԥыргоит Гагра араион аҿы. Агәаҭарақәа ирыҵаркуеит ақалақьқәа Гагра, Пицунда, Цандрыԥшь аҳабла рымшынтә ҳәаа. Ас еиԥш ауснагӡатәқәа аҵыхәтәаны имҩаԥган хымчыбжь раԥхьагьы. Аӷба маҷқәа рыдагьы иагәарҭон акатер дуқәа. Урҭ ртехникатә ҭагылазаашьа иахәҭоу ашәҟәқәа рыла иахьынӡеиқәыршәоу. Игәаҭаз аӷбақәа 10 рҟынтәи ԥшьба рганахьала азҵаарақәа цәырҵит. Аӷбақәа руакы зтәыз идокументқәа асовет аамҭазы еиқәыршәан. Иара иабжьган Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь дадҵааларц ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо ашәҟәқәа риуразы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 21, 23, ҽынла 27, 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы ҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.